A 25 vei tinna PNA CCU khompi manga hung te cheng nabonun chibai. Ka min ahile Esther Hatfelkim ahi a, ka kho hi Chingkon ahi a. Tunia i gen diu thupi hile Christian hinkho ahi a, ajiktu Pu Mangkho alias Jongpupa. Tunia i gen ding u chu hile, naupangte gola mi vangpha koima umlou ahi. Naupangte hi thunun baih le flexible ahi. Thu kigen cheng gingcha baih, i ginchat ngal ngal u chu practical a bohjui ngal te ihiuva, Bible dungjuiya vangam kai ding te ihiu hi. I hinkho hi nisa gola hung suak pan pan ahi a. Pathen thu a i kibulphuh u chun, i dam sungin, atop chanin, lamjang takin hinkho mang tum i tingun, vangam tenga lut ding ihiu hi. Mahle, Pathen le nu le pa sinsakna i ngaihsak lou u chun, mum nailouvin hung pal hi tingun, atop le gotmun suhulum mai mai ding le mi vot gu a pang mai mai kha thei ihiu hi. Jejeh a chu ahun laiya hi lamdik i jui got tei ding u ahi. Sapte thuchingin, "Well begin is half done," ana tiu hi. Tuni tenga kisang nailou ahi a, dik jing nalai ahi. Chun, tulaiya khanglaite le naupangte tamjo hi, lekha le Bible ngolpi sangin smartphone ngolpi i tam tau hi. Naupangte ho, smartphone hi aposana asung sakei tobang ahi ti i het ngei ngei ding u ahi. Gen kit ding ka, smartphone hi mo, aposana asung sakei tobang ahi ti i het ngei ngei ding u ahi. Smartphone a game chom chom i kichep kal un, thatdahna i addict man u a. PUBG i kap kap kal u le, reels i scroll vil vil kal uva hi i hun tamjo ana chih mang sek ahitai. Malaiyin teksa chachan tarmit abel u a, tulaiya phone addict jikin gah phalou tak mu ding apung a, naupang chachan ahun louvin tarmit abel lo tau hi. Thil cheng hi addict thei hi, etsaknan, phone addict, drugs addict, kithagao mi sak addict, leadership addict le thil dang cheng hi le addict thei hi. Ahin, addict dinga phapen, Bible sim le paocham ti ho hi, na addict kha tam, na experience khang nailou ahi chun, ana patep in. Addiction laka nom pen ahi jikin ana patep teiyin. O naupangte, i nu le pa i them thei hi, i teacher te le i them thei hi, ahin vang i future them thei lou ding ihiu hi. Ei le ei kithem poi tiu. Tunia i hinkho mat dan hi, jinga i dinmun ding ahi ti hengil poi tiu. Gitlouna holou a, minset ding lau Christian atam tai. Minset ding i lau bang un, gitlouna hi le lau hi tingun, gitlouna hi ponse pai a, pai mang hi tiu. Chun khanglaite tamjo hi, khovela alungset pen, anu le apa thugen sanga, midang thugen gingcha jo tampi aum tai. Anu le apa nasolna a chih nom lou. Aloite khat in kunji ka saisilit, ola amu le taidok jing. WhatsApp message khat amu le kikhoh dok jing. Fingertip a control thei khanglai tam tai. Ka khanglai chanpi te ho, nu le pa te hi candle mei vak tobang ahi. Chate hinkho vakna ding ngaitona jeh a, amau hinkho hoilai tum hi hi ahi ti het jing ding ahi. Ei hing nu, ei hing pa nasan he nu, he pa tia sam nom lou atam tai. Boss nu, boss pa ti pou in igen mai mai sek uva. Bange boss nu, bange boss pa, he nu, he pa ti tang. Gul le ako sunga alut ding phat le, ajang sa kiti gul in, eiu le thina jal khuna ing lut, ing kol ni um intin, jeh phat chule, nu le pa chunga thilpha bol nom mama leng le, bang chang u kikhel man ding ahitai. Akikhel ma hin kipan thak hiting un, nu le pa kipana dingin hinkho mang dingin kisa tai tiu. Chun, khovela mi minthang tampi Instagram, Twitter le Reels a i follow a. Hun changa ki update jing thei mi tampi um ui. Tuni hin eiu khanglai te hin, Jesu Christa hi follow bol hiting un, ni changin thagau lama ki update jing joi tiu. Chun, nang upa te ho. Ephesi bung 6 chang 1 le chang 2 chan chou hi bang jeh a na sim sek u him. Keiu chate hin chang 3 le chang 4 na ho khu le ngainom tho kahiu. Chate sep ding bol ding chou gen gen ta kiuvin. Tuni hin Ephesi bung 6 chang 3 le chang 4 na hi nana sim dingun, nu le pa te ho cheng koma chaten homework kahun piu hi. Chule insung ngaihsak louva, nichanga Gossip Factory Hotel a free 100 lo a, America lam thu pou gen gen jing pate ho, akikhel kalin in lama hung kile kit tauvin. Naji nachate kalengvai uva, kahun mamo mama tau hi. Chapa taimang sangin pa taimang atam tai. Hijeh chun pa taimang te ho, in lam jot hun ahitai. Chun kakineppi mama u nang u NSCU teacher deitah te ho, nei deisah nau le Pathen thu nei kokmu na jeh un, naupang te kakipah mama ui. Ahin vang ngetnom khat kanei ui. Sunday school class la dinga nahung phat ule, nasikhar nek u in mai lama un seat thama lam sek tauvin. Sikhar le talap gim ui veng vung koma naupang te sinsak dinga hung talou dingin, naupang ten homework kahun piu hi. Lalpa, Lalpa, nang bang gol kanei poi, ti jing puma, kuchi kuchi hota hai, ti jing thei teacher te le kingaito phai tiu. Kei u naupang te hin, zillai bu a pat Pathen thu chiltui vahela neihil sang uva khu, kholai sung le pan dukan a na umdan hoa pat a kajil doh u tamjo ahi. Chu nei hepi mama nute ho, mi khat touvin nachate phatlou dan ahun gen thim le, nachate mok panpi jeng kin, kachanu kachapan khamthei bangma abol poi ten, nachate nahum hum kal un, khamthei suka tangden kha thei kahiu hi. Chun henu, insung poimo hola napot mang kalin, nachaten kahun ngai uva, nathasang thei ding dang kamu poi. Eilungset hepa, gamdang thuthang le thusima nalunglut bang hin, kahinkho uva hin nangaisakna le nahetchilna kamamo ui. Bible in nagou umna tah a nalunggil le umin ati hilou mo. Hijeh chun naupang te, Pathen in igilou u thoina dinga Jesu Christa eipeh u hi, ilal le ihukdampa dinga poma, i GPS dinga eipeh Bible in jui jel a, eichenchiltu dinga eipeh Lhagao Thengtho ikipuisak u chun, ESC naupang te chengcheng hi vangam a eipuilut ngei ding ahi. Lalpan naupang te vangsak tahen, kakipah e.